Chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwskango chirima khorang. Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live! Kheno hambai chini media friends no, chini chikon chikon program no phano nwng coverage khlai tongmani bagwi nono belai kheno paithakya hambai. Kok khe hai si tini yang ani ata bo dirgo din romwi tini anchalik party khlai tongo, Da Bikram. Bini I card tini kaisa phunukmani ang uanakha hai si, onek bosor age. O chini wngkha anchalik party khlai bo tongmani, aboni I card bo tini phunugo ano khatungjagwi. Hwnkhe bo tei chini Debanando. Ani bumung khai wngkha Ronoj Kumar Debbarma. Ronoj, Ronoj. Ronoj hwnkhe BJP ni, Da Bikram hwnkhe IPFT ni. Borok dui family, pas voter, tini Tipra Mothani family o hapaikha. Chwng borokno khabai khukbai lamsogwi naharkha. Borokni bipod apod je kunu problems o chwng bachanai borokni bagwi. Borok jehetu chini family o tabuk hapkha. He hapya phano entire Tiprasani bagwi no Tipra Motha to samung khlai tongo chini Bubagrani dagimung bai. Je tini borokni e joining program obo arrange khlaikha. Chini Purbo Lokhipur VC ni, chini VC chairman, borom gwnang Notom Debbarma belai kheno active bo jagao. Jotono twi dului tongo. Hwnkhe o jaga kwtwng baknai panda bo tongo. Tei o jaga haino sokpaijak chini takhuk Sama. Bo bo haino elakani wngwi belai kheno khoroksa active. Oro tongo chini Bijoy, Bijoy tongo. Hwnkhe Bijoy biyang bo thangkha, Notom, Bijoy. Borok jotono tongbaio. Borokni twi dulma borokni tini o jaga program wngkha. Hwnkhe chwng phatarni phai sokphaikha o jaga chini Mohendro, tabuk chini Gaurav Debbarma, Mohendro Debbarma, Sub Zonal Chairman BK Molsom, TWF ni Central Team, Bisakha, Sibani, West District ni District Secretary Naisa Mari, tei o jaga joto ani khajani rangchakni baikoto song akosong bebak tongbaio. Hwnkhe jotono no belai kheno hambai, chwng Bubagrani kokno pirman laimani bagwi. Hambai. Hambai chini social media friend no. Chwng tini chini 11 Maharanipur Telamara constituency bai khopjak chini Purbo Lakshmipuro chini takhuk Bikram agi dirgo din dore IPFT party khai tongmani, o party no yakarwi Tipra Motha no hamjagwi dui family pas voter borok. Total two family pas voter joining riphaikha. O joining ni panda je twidulmung naikolwi tongnai chini o jagao chini VC ni chairman, chini borom gwnang Da Motom, tei chini Bijoy Reang, chini YTF ni belai tangkrak district secretary, tei o panda o phai manjak phaikha chini borom gwnangjwk Madam Gita, phai manjak phaikha chini Koilampur ni block president chini borom gwnang chini Gurab Babu, tei phai manjak phaikha chini Naisa, chini Twimodo sub zonal chairman BK Molsom, chini Bisakha, chini Sibani, amo hai kwbangma leader ni bisingtwino ha tei dopha kubui kwthar bai chini Bubagra kam khai tongmano nugwi. Au, i Bubagra sara chwngno chini Tipra bosongno chini dophano tai mwthangwi manliya hinwi nai phai joining riphaikha tini Purbo Lakshmipur VC o. Hambai.